Naleqqami kissaatigaarput Free Association atorlugu nammineq tamakkiisumik piginnittuussuseq nunatsinniilissasoq. Nunarput nutaamik inissisimalissaaq, uagullu nammineerluta siunissarput nammineq nunap inui aallaavigalugit ilusilersorsinnaalissavarput. Naleqqap ingerlaarnermi matumani kissaatigaa atussallugu siusinnerusukkut nunasiaataasimasut Free Associationimik aaqqissuussimasut isumaqatigiissutigisartagaallu malillugit bloktilskuddet ukiuni 25-nit 50-inut ingerlaannartinneqarsimasut sakkutooqarnikkut illersorneqarneq suliassaqarfiillu allat pingaarutillit ingerlatiinnarlugu. Imatut isumaqarpoq Free Association atorlugu aaqqissuussinermi inuuniutit nalingat aalajaassuserlu qulakkeerneqarsinnaammat, taamaalinerani nunanut allanut naligiissumik attaveqarnissaq peqateqarnissarlu inerisarlugu sanarfineqassammat qallunaat nunaat aamma nunat avannarliit ilanngullugit. Ataqatigiitsitsinikkut ikaartarfiliorniarpugut. Attavissatsinnullu pitsaasunik naligiissunillu suleqatitaarniarluta tamaviaaruteqarluta. Avissaarniarneq pinngilarput. Naligiittut suleqatigiinneq anguniarparput nunap inui aallaavigalugit nunarsuarmioqataarusukkatta. Nunarput nunarsuarmioqatigiinni inissilluarnissaa soqutigisaraarput. Nunarsuullu assigiinngissitaarneranut tapertaasumik inissisimanerput qularutiginagit. Qinersilluarisi.